Buat kita yang sedang cari keyboard mini buat TV box ataupun smart TV kita, kali ini kita kedatangan dua buah remote yang berbeda, yaitu mini wireless keyboard dan touchpad, dan juga smart remote. Harus pilih yang mana ya? Dan apa aja perbedaannya? Dan mana yang lebih baik? Seperti apa detailnya? Let's check it out! Halo guys, balik lagi bersama Pichel dan kali ini ya Pichel akan bahas yang berbeda ya, karena biasanya kan Pichel sudah beberapa kali tuh review soal TV box. Nah, sepertinya Pichel baru sekali bahas mengenai keyboard buat TV box dan juga smart TV. Oleh karena itu Pichel kali ini akan bahas dua tipe input device untuk TV box, smart TV ataupun PC kita. Dan kita akan pertimbangkan mana yang lebih cocok buat kita nantinya. Sebagai perbandingan, kali ini kita akan ambil dua tipe input device paling populer, yaitu D8 Mini Wireless Keyboard and Touchpad versus juga dengan T3 Smart Remote. Secara desain, kedua input device ini tuh memiliki form factor yang jelas berbeda. Untuk Mini Wireless Keyboard tuh terlihat lebih bongsor, oleh karena dia mengakomodasi touchpad dan juga mini keyboardnya. Dan untuk Smart Remote secara bentuk ya nampak seperti remote TV pada umumnya. Urusan material yang dipergunakan sama-sama mempergunakan akan material dari plastik, namun dengan finish yang berbeda. Untuk mini keyboard sendiri tuh dia mempergunakan finish yang lebih lembut dan juga dia terkesan sama untuk sekujur bodinya. Sedangkan untuk smart remote ini sendiri dia memiliki aksen yang berbeda di bagian depan, yaitu dengan tekstur garis-garis bagian tombol depannya. Untuk dimensi, mini keyboard ini tuh memiliki ukuran 14,5 x 11,5 cm dengan ketebalan 2,5 cm dan berat 132 gram. Untuk smart remote memiliki ukuran 4,5 x 17 cm dengan ketebalan 1,2 cm dan juga berat 82 gram. Kalau dari urusan jumlah tombol, mini keyboard ini tuh memiliki jumlah tombol yang lebih banyak, yaitu dengan 79 tombol dibandingkan dengan 68 tombol yang ada di smart remote. Dan beberapa tombol tersebut tuh memiliki fungsi tambahan, yaitu untuk mini keyboard ini memiliki fungsi tambahan, yaitu sebanyak 42 fungsi, dan untuk smart remote memiliki fungsi tambahan sebanyak 31 fungsi. Peletakan keyboard di mini keyboard ini sendiri tuh tergolong cukup standar ya, dengan orientasi yang mirip dengan keyboard pada umumnya. Bahkan dia tuh ada tombol F1 hingga tombol F12 yang benar-benar mereplika akan keyboard pada umumnya. Nah, di smart remote itu tuh dia tombolnya tuh agak sedikit berbeda di kedua sisinya. Untuk tombol umum yang ada di bagian depan, ya ini kalian bisa lihat di depan sini, dan sedangkan di bagian belakang itu ada tombol keyboard di sisi belakangnya, walaupun tidak selengkap dari mini keyboard yang ada di sebelah kanan Pichel. Dengan demikian, untuk totalnya tetap mini keyboard memiliki 121 fungsi, sedangkan smart remote memiliki sebanyak 99 fungsi. Masing-masing remote memiliki switch power, dan dimana untuk mini keyboard sendiri memiliki switch power yang berada di bagian belakang. Sedangkan untuk smart remote memiliki switch power di bagian sebelah kiri atas. Untuk membantu memudahkan dalam penggunaan remote dan juga mini keyboardnya, terutama di tempat-tempat yang gelap, masing-masing dari kedua remote ini tuh memiliki backlight. Mini keyboard ini sendiri memiliki backlight RGB sehingga ada total 16 warna yang bisa kalian pilih, dan juga ada 3 tingkat brightness yang kalian bisa atur mempergunakan tombol FN dan Alt. Namun backlight di smart remote ini tergolong basic, hanya ada backlight warna putih yang tidak bisa diatur tingkat brightness-nya. Namun menurut Pichel itu sudah lebih dari cukup dibandingkan nggak ada backlight sama sekali. Terakhir, kedua remote ini tuh memiliki indikator untuk mengetahui informasi terkait dengan koneksi ataupun status baterai. Di mini keyboard sendiri tuh terdapat 3 buah LED indikator di bagian atasnya, dan di bagian tengah ada LED indikator berwarna hijau yang menandakan status koneksi. Di sebelahnya ada LED berwarna orange untuk indikator penggunaan yang akan berkedip ketika kita sedang mempergunakan touchpad ataupun keyboardnya. Dan terakhir ada LED berwarna merah yang menandakan bahwa status pengisian daya. Untuk di smart remote, dia memiliki LED indikator ada 2, yaitu warna biru dan juga warna merah. LED berwarna biru ini akan hidup ketika kita memencet salah satu tombol. Dan kemudian ada LED berwarna merah yang akan berkedip ketika baterai mau habis, atau saat proses infrared learning yang akan Pichel bahas lebih lanjut nantinya. Secara konsepsi, kedua input device ini tuh memiliki fitur yang sama, yaitu dia memudahkan navigasi, baik untuk TV box, smart TV, ataupun komputer kita. Tetapi, keduanya ini sendiri memiliki pendekatan yang berbeda dalam cara bernavigasi. Untuk mini keyboard, dia memiliki touchpad yang cukup luas dengan ukuran 10,7 x 4,5 cm. Dan dengan adanya touchpad ini membuat navigasi seperti di touchpad laptop pada umumnya. Touchpad ini sendiri memiliki sensitivitas atau DPI yang dapat diatur hingga 3 step. Dan layaknya seperti touchpad pada umumnya,
ada fitur multi-finger, yaitu untuk tap satu jari kalau kita mau klik kiri, tap dua jari untuk klik kanan, dan juga geser dua jari untuk scroll ke atas dan juga scroll ke bawah. Ini akan sangat memudahkan banget, terutama buat kita yang suka bernavigasi di list data yang cukup panjang. Nah, selanjutnya kalau untuk smart remote, untuk bernavigasi itu bisa mempergunakan Air Mouse. Ya. Buat kita yang belum familiar dengan Air Mouse itu apa, bahwa ini tuh seperti mouse namun tidak membutuhkan bidang datar untuk menggeserkan kursornya. Agar bisa mendeteksi pergerakan remote-nya, maka sudah ada gyroscope di bagian dalam dari remote-nya. Gyroscope ini sendiri bertujuan mendeteksi pergerakan dan mentranslate gerakan tersebut menjadi pergerakan kursor. Hal ini akan membuat pergerakan kursor menjadi lebih mudah dan sangat intuitif. Pengaturan kecepatan kursor pada Air Mouse sendiri dapat dilakukan mempergunakan tombol home ditambah juga dengan tombol volume up untuk meningkatkan kecepatan dan sebaliknya untuk menurunkan kecepatan kursor. Dalam urusan navigasi kursor, masing-masing memiliki kelebihan dan kekurangannya masing-masing. Untuk urusan kemudahan navigasi, di sini Air Mouse memiliki kekuatan dalam segi fleksibilitas. Dengan cuma menggeserkan remote-nya saja, maka kita bisa menggerakkan kursornya dan kursornya itu akan langsung bergerak sesuai dengan gerakan kita. Secara konsep sih untuk anak-anak sendiri pasti akan lebih mudah mempergunakan Air Mouse. Tetapi di sisi lain untuk touchpad yang ditawarkan dalam mini keyboard ini sendiri memiliki keuntungan dalam presisi, terutama jika kita butuh memilih menu ataupun data dalam ukuran yang kecil. Dan juga kita bisa scroll dengan cepat hanya dengan swipe dua jari. Untuk urusan mengetik, keduanya mempunyai metode yang hampir sama. Secara umum, mini keyboard ini lebih unggul di bagian sini karena memang menawarkan tombol yang lebih banyak, sehingga lebih mudah bagi kita untuk mengidentifikasi akan tombolnya. Namun, untuk smart remote ini sendiri, walaupun dengan jumlah tombol yang lebih sedikit, ya ataupun relatif terbatas, namun dia memiliki ukuran tombol yang lebih besar dengan gap antar tombol yang juga jauh lebih baik. Sehingga akan lebih memudahkan dalam mengetik dan juga menghindari terjadinya salah pencet. Oleh karena itu, di sektor keyboard, mini keyboard ini sendiri memiliki fungsi layaknya keyboard biasa. Ada tombol F1 hingga tombol F12 yang tadi bisa sudah sampaikan. Dan juga ada beberapa fitur lain seperti Ctrl Alt Del yang akan sangat berguna banget terutama buat kita pengguna PC. Namun hal itu tidak akan terlalu berpengaruh terutama buat kita yang akan pakai di TV box ataupun smart TV. Dan untuk keyboard bawaan dari smart remote ini akan sangat cocok banget terutama buat kita yang butuh mengetik dalam jumlah yang tidak banyak. Contohnya untuk sekedar input email, tulis nama, ataupun mungkin typing sederhana lainnya. Terakhir, ada fitur menarik yang ditawarkan oleh smart remote dan tidak ada di mini keyboard, yaitu fitur untuk infrared learning. Smart remote ini bisa membaca remote infrared yang kita miliki, dan kemudian bisa diduplikasi agar nggak perlu lagi kita butuh banyak remote yang kita akan butuhkan. Contohnya nih ya, kalau misalnya kita mau duplikasi tombol power dari remote TV kita, maka nggak perlu lagi pakai dua remote. Jadi simple dan juga mudah banget. Untuk urusan koneksi, baik mini keyboard dan juga smart remote dia memiliki dongle terpisah yang harus dicolokkan kepada TV box, smart TV, ataupun PC kita. Dongle ini sendiri tuh mempergunakan interface wireless 2,4 GHz yang memiliki maksimal jarak hingga 10 meter. Secara umum, baik mini keyboard ataupun smart remote ini sendiri dapat dipergunakan di mayoritas device kalian tanpa perlu khawatir apakah akan bisa atau tidak di device tersebut. Di bagian daya, kedua remote ini tuh memiliki baterai dengan tipe BL5B ataupun BL5C. Ya, secara model sih ini sama aja, namun yang membedakan adalah kapasitas yang dimiliki oleh keduanya. Baterai ini tuh mirip banget ya dengan baterai HP Nokia zaman dulu kala. Makanya Pichel langsung familiar dengan model baterainya ini ketika Pichel lihat pertama kali. Untuk pengisian daya dalam paket penjualan tuh kita hanya akan diberikan sebuah kabel micro USB, sehingga kalau misalnya kita mau isi dayanya jelas harus dicolokkan kepada adaptor, ataupun kepada PC ataupun laptop kita. Jelas, untuk penggunaan dayanya lebih baik kepada adaptor charger agar kita bisa charge lebih cepat, yaitu sekitar kurang dari 1 jam, mulai dari kosong hingga penuh. Overall, menurut pendapat pribadi Pichel, kedua input device ini tuh sama-sama memiliki karakteristiknya masing-masing. Smart remote merupakan remote yang mudah dipergunakan dan juga secara ukuran tidak berbeda jauh dengan remote-remote pada umumnya. Ditambah lagi dengan adanya fitur seperti Air Mouse ini tuh bisa berguna banget, terutama buat kita yang suka game dengan motion sensor atau dari Air Mouse bawaannya. Namun kalau misalnya kalian mau remote yang lebih lengkap dan juga memiliki fitur dan juga fungsi yang mirip seperti PC, maka jelas mini keyboard ini dan juga touchpad-nya merupakan sebuah opsi utama karena memang mereplika banget akan keyboard biasa dan juga akurasi touchpad yang akan jauh lebih baik. Mini keyboard D8 ini tuh dibanderol dengan harga 150.000
Dan juga Smart Remote T3 ini dibanderol dengan harga Rp130.000. Harganya ini tergolong cukup masuk akal dan tidak akan memberatkan bagi kita. Masing-masing memiliki kelebihan dan juga kekurangannya. Jadi kalau misalnya kita mau dapat kelebihan dari dua dunia ini, ya beli dua-duanya aja sekalian. Jadi paling itu aja review dari Pichel kali ini terkait dengan mini keyboard D8 dan juga Smart Remote T3 ini. Buat kalian berminat dengan produk ini atau mau cek produknya, kalian bisa cek di description yang Pichel akan cantumkan di bawah ini. Dan buat kalian yang sudah menonton dan juga suka akan video ini, pastikan kalian untuk hit like dan juga kalian share kepada teman-teman kalian. Tapi kalau kalian nggak suka, kalian bisa langsung dislike aja video ini. Kalian juga bisa pertimbangkan untuk subscribe agar bisa mendapatkan informasi mengenai video-video dari Pichel berikutnya. Dan kalian bisa juga kunjungi sosial media kita yaitu Facebook, Twitter, dan juga Instagram ya. Jadi itu dia video dari Pichel kali ini. Thank you guys for watching. I'll see you in the next video. Bye-bye.